Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ila takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Imigassanik tuniniaaneq kommunini sisamani, tassa Kommuneqarfik Sermersuumi, Kommune Kujallermi, Qeqqata Kommuniani, Kommune Qeqertalimmilu matunneqarallarpoq. Qeqqata Kommuniani imigassanik aalakoornartortalinnik matoqatitsineq januaarip 11-ani atuutsinneqalersoq februaarip aallaqqaataanut sivitsorneqarpoq. Kommunit sinneri pingasuni februaarip qulingiluaat ilanngullugu imigassanik tuniniaaneq matoqatinneqarallarluni. Pisariaqanngilaq taama matusinerit, inuit taama imminnut paarilluarsinnaatigisut Qaqortumi innuttaasut ilaat imigassap matunneqarnera aatsaat nalaakkamiuk taama oqarpoq. Kommune Kujallermi imigassamik aalakoornartortalimmik niaqquteqarneq sassaalliisarnerlu inerteqqutaalernera aneerasaartarfiit ilaanni oqaluuserineqarpoq. Uanga isumaqatiginngilara, isumaqarpunga siusinnerusukkullu taama matuneqarsimasariaqaraluartoq. Massakkut tuniluunneq ammut aallalereersimassaaq, taamaammat isumaqarpunga kukkunerusoq. Ajorinngilara. Tuniluutoqannginnissamut matigallarneranut ajorinngilara. Pisariaqanngilaq taamatut matiarinerit, inuit taama imminnut paarilluarsinnaatigisut. Kujataani coronap tuniluunera kingusissukkut, tassa decembarip qaammataani aallartippoq. Ilanngutassiap suliarineqarnerani tunillatsissimasut 490 nalunaarsorneqarsimapput. Massakkut uungarujussuaq killereerpoq. Taamaammat nunani allani annilaangassutaajunnaarsoq, soorlu maani annilaangajassavarput. Ernumassutissaqartorli aqqusinermi naapitarput alla isumaqarpoq. Tassa inuit aamma attarmoortarami pulaqattaallutik pisarami. Aamma taamaattarami. Sumi tamaani atsiikkami. Suliffeqarfiit inuiaqatigiinni pingaarutilimmik sullissisut, tassa politiit, peqqinnissaqarfik kommunimilu inunnik isumaginnittut imigassamik matusigallarnissamik kissaateqarsimasut borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Ja, tassa saaffiginnissaq arlallit pisimavarput, suliffeqarfiit inuiaqatigiinni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut, tassa napparsimaveqarfik, politeeqarfik, isumaginnittoqarfillu napparsimasorpassuarnik sulisuit amerlasuut napparsimapput. Sulilu amerlanerit tunillatseriataarsinnaanerat sillimaffiginiarlugu imigassamik matusigallarnissamik piumasaqaatit tusaaniarneqarsimasut Stine Egede oqarpoq. Illersorniassagutsigit allatut ajornartumik saaffiginnissitaat nalilersortariaqarsimavarput paasinnillutalu, ulluni 14-ini matusigallarnissamik kissaateqarsimalluta. Una qaammat naapat aningaasarsiorfiullunilu sulinngiffeqarnersiutit tunniunneqartussaanerat aamma sillimaffiginiarneqarpoq. Kisianni aamma nalunngilarput assersuutigiinnarlugu aasaq Qaqortumi imerniartarfimmi tunerlatsittoqarsimasoq soralugu pisoqarmat qanoq uippallerteqartigisoq. Tamannalu naapitatta ilaata paasilluarsinnaagaluarlugu inuit namminneq aqussinnaanerarpai. Aa, paasilluarsinnaavakka soorunami. Oqariarpunga inuit paarisinnaapput. Aamma paarissapput soorunami. Inuit aalakoornartulernissatik qilanaarisimagaat aqqusinermi naapitatta aamma maluginiarsimanerarpaa. Tassa pissamaarannguatsiaraluaqqaaq. Illimmi? Naak uanga aatsaat tulliani. Taanna uanga iluatsiinnarpara. Inuit qanoq ilagaatippit, eqqissimanerissagatit? Eqqissisimassaqaaq. Aamma iluarnerussuuvoq. Sooruna? Tassa. Tuniluutinnginnerussuuvoq. Taanna nuannaarsakkasik. Kommune Kujallermi imigassanik aalakoornartortalinnik nioqquteqarnermik sassaalliisarnermillu matusigallartoqarnera februaarip qulingiluaa nallertinnagu nalilersuiffigineqassasoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Januaari naalivippoq. Kommuneqarfik Sermersuumilu coronavirusip tuniluutipiloornerani inuit aningaasarsippata ernguttut amerlinerisigut tuniluunneq suli annertuninngorsinnaasoq ernumatigineqarmat sulisussaqarnerlu qulakkeerniarlugu imigassamik nioqquteqarnerup matuneqarnissaa Kommuneqarfik Sermersuumiit qinnutigineqartoq borgmester Charlotte Ludvigsen nassuiaavoq. Naalakkersuisunillu akuersissutigineqarmat Kommuneqarfik Sermersuumi imigassanik aalakoornartortalinnik nioqquteqarneq sassaalliisarnerlu februaarip qulingiluaat ilanngullugu inerteqqutinngorpoq. Tassa massakkut ernummatigaarput weekendimi ullut 14-ikkaarlugit akissarsiat ikiorsiissutit qaammammut sisussat aamma feriapiinngissisussaat aningaasarsippat ernguttut amerlaneritigut tuniluunniit suli annertuninngorsinnaasoq. Aamma erngunnerup kingunerisaanik ajoqusertartut allallu unioqqutitsinerit annertuseriaannaasut. Sulisussaqarniarneq aamma qulakkeerusullugu imigassanik aalakoornartortalinnik nioqquteqarneq matuneqarallartoq borgmesteri nassuiaavoq. Tassa massakkut tuniluunnerujussuaq eqqarsaatigalugu fase 3-miippugut, fase 4 ajornerpaajusoq. Taamaattumik sulisoqarniarnerit eqqarsaatigalugit peqqinnissaqarfinni, politiini, aammalu utoqqaat angerlarsimaffianni assigiinngitsunilu sulisussaqarniarneq qulakkeerusullugu taamatut aalajangertariaqarsimavugut. Corona avannaani aamma tuniluutingaatsiarpoq. Avannaatali Kommuniani imigassat aalakoornartortallit matuneqanngillat. Uagut maani matusiniarnertut aalajangernikuuvugut, taannalu aalajangernerput aalajangernitsinni kommunalbestyrelsimi gruppit siulittaasui attaviginikuuakka aammalu tamatta isumaqatigiinnikuuvugut maani kommunitsinni matusineq taanna aqqutissaanngitsoq. Coronavirusip ilaatigut Ilulissani Upernavimmilu annertuumik tuniluunnikuunera imigassanik aalakoornartortalinnik matusinnginnernut borgmesterip Palle Jeremiassenip ilaatigut tunngavilersuutigaa. Uagut maani Ilulissani Upernavimmilu annertuumik corona atoreernikuuarput, taamanikkullu aamma takuarput innuttaasut namminneq akisussaaffimmik tigusillutik ingerlassinnaasimagaat. Aammalu massakkut uani aningaasarsisoqalernissaanut qanoq aarlerilluni matusinissaq, apeqqut taanna imatut aaqqipparput massakkut matusissagaluarutta ajornartorsiut kingusinnerusumik illikartiinnartussaagatsigu, taamaattumik matusinissaq aqqutissaanngitsutut aalajangernikuuarput. Nuna tamakkerlugu killilersuutit pingasunngormat atuutilerput. Taamaalilluni covid-19-imut tamakkiisumik akiuusserneqarsimanngitsut 15-ilereersimasut iserfigisinnaassaat nuna tamakkerlugu februar 14-iat ilanngullugu killilersuiffigineqalerput. Nuna tamakkerlugu tamanit iserfigineqarsinnaasut soorlu neriniartarfiit, timersortarfiit, nujaleriffiit, atuakkanik atorniartarfiit, filmertarfiit, imerniartarfiillu inersimasut akiuussuserneqarsimanngitsut iserfigeqqusaajunnassavaat. Taamaalillunilu inuit 15-it inorlugit ukiullit imaluunniit inuit tamakkiisumik akiuussuserneqarsimasut kisimik isersinnaalissapput. Akiuussuserneqarsimanngitsut nerisassarsiorniarsinnaapput, sulinermullu atatillugu isersimaffigisinnaassaat aamma killilersorneqanngillat. Sunngiffimmili iserfigisinnaasat nuna tamakkerlugu killilersorneqalerput. Taamaattumik 15-inik ukiullit utoqqaanerusullu akiuussuserneqarsimanngitsut inimi sulisussaanngikkunik ininut taakkununnga isernissamut itigartinneqartalissapput. Tamanna killilersuut soorunami ullumikkutut atuutinngilaq pisariaqartitsiffinnut, tassa pisiniarfiit, niuertarfinnut, allakkerivinnut, mittarfinnut assigisaannullu. Tamanit ornigarneqarsinnaasuni isersimasinnaasut amerlanerpaaffissalerneqassapput. Qatserisartut amerlanerpaaffiusinnaasutut akuerisaasa affaannaat isersimasinnaassallutik. Qanermut assiaquteqarnissaq soorlu pisiniarfinni, bussini, taxani, tassa kikkunni tamanit iserfigineqarsinnaasuni nuna tamakkerlugu piumasaqaataalissaaq. Inini tamanit iserfigineqarsinnaasuni kiisalu tamanut assartuussinitsinni qanermut kiinnamullu assiaqutimik atuinissaq piumasaqaataammat. Tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut inuiaqatigiinni akuusinnaanerisa killilersorneqarnerini pinngitsaaliissummik akiuussutissamik kapisisitsiniaanerunnginnersoq Philip Broberg aperineqarami ilaatigut ima akivoq. Qularutissaanngilaq Naalakkersuisunit annikinnerpaaffia ujartuaratsigu taamatut akiuussumik kapitikkusunngitsut taavalu kapitinnikut assigiimmik inissinniarsarinissaa qulakkeerniarlugu. Kisianni avaqqussinnaanngisarput tassaavoq innersuunneqarpat uagutsinnut nakorsaanerniit Ukua tunillaassuisinnaanerupput, ukua perulukujunnerupput, taava akiummik kapitinnikut periarfissinniarlugit amerlanerpaartagut kapitinnikut taakku qiviarneqarnikuupput. Kisianni aamma taamaammat killilersuutit naassaanngitsumik ikkunnaveersaaqqapput. Imerniartarfiit neriniartarfiillu imigassamik sassaalliisartut ammasarfiisa killilersuiffigineqarneri februaarip aallaqqaataata tungaanut aamma atuutsinneqalerput. Tassa imerniartarfinni, neriniartarfinnilu sassaalliinermut tunngasoq, ullumikkumut killeqartoq, ingerlatiinnarallassagatsigu allannguuteqartilaarluguli. Tassani suli unnukkut quliniit ullaakkut tallimat tungaanut sassaalliisoqarsinnaannginnera pissaaq, kisianni aamma soorunami eqqumaffigatsigu imerniartarfeqarami immaqa neriniartarfeqarami immaqa pisisimasut imigassamik quli sioqqutilaarlugu taava periarfissinniarlugit taanna pisiarisimasartut naammassinissaa aatsaat aqqaneq qeqqanut anisussanngornerat inissillugu. Taamaasilluni neriuppugut naak iluarineqanngitsoq ilaannit taamatut killilersuineq kisianni minnerpaaffianiitinniarsarivarput equngasumik eqquinera. Tassa taanna 1. februar tungaanut atuutissaaq. Imerniartarfinni, neriniartarfinni sassaalliisartuni quliniit tallimat tungaanut ullaakkut sassaalliisinnaanatik kisianni aatsaat aqqaneq qeqqa anisussanngorlugit inissillugu. Nunanit allanit nunatsinnut angalanermi aamma nunap iluani angalanermi PCR-imik misissortittarnissaq piumasaqaataajunnaarpoq. Akiuusserneqarsimanngitsulli tikinnermiit ullut tallimat mattussimaqqaartariaqarnissaat piumasaqaataalluni. Nunatsinni coronavirusip qanoq tuniluutiginera paasiniarlugu Namminersorlutik Oqartussat pigisaanni suliffeqarfinni namminersortullu suliffiutaanni sulisut napparsimasut amerlassusaat nakorsaaneqarfimmut nalunaarutigineqartalerput. Nunatsinni covid-19-imik tunillatsissimasut qanoq amerlatiginerat maanna ilisimaneqanngilaq. Inuimmi PCR-imik misissortinneq ajormata tunillatsissimasut qanoq amerlatiginerat ilisimaneqanngilaq. Tamanna misissueriaatsip nutaap atulersinneqartup kinguneraa. Angerlarsimallutit ima nammineq misissoruit inernera arlaanni nalunaarsorneqarneq ajorpoq. Taamaammat Naalakkersuisut allamik iliuuseqalerput. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaannit Sulisitsisuniillu Namminersorlutik Oqartussanut nakorsaaneqarfimmullu corona pissutigalugu qassinik napparsimasoqarnersoq sapaatip akunneranut marloriarluni nalunaaruteqartoqartalerpoq. Aqutsisoqarfitsinninngaanniit Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiit pigisaanni nalunaarnikuuvugut ajornanngippat minnerpaamik sapaatip akunnerani marloriarluni suliffeqarfinni napparsimasut qassit napparsimallutik nalunaartarsimanersut nalunaarutigilaartaqqullugit. Tassani takusinnaaniassagatsigu nappaatip tuniluunnerata suminera qanorlu annertutiginera. Tassa suliffeqarfinnut napparsimallutik nalunaartut coronamik napparsimanermut uuttuutitut atorsinnaassagatsigit. Nakorsaaneqarfiup kommunit toqqaannartumik atassuteqarfigigai taakkunannga tuniluunnerup qanoq annertutiginera aamma nalunaarutigineqartalerpoq. Tamanna eqqoqqissaartumik takussutissiinngitsoq nakorsaaneq Henrik L. Hansen coronavirusimik aamma napparsimaqqammisoq oqarpoq, nassuiaallunilu nunatsinni tuniluunnerup qanoq ingerlaarnerata takusinnaanissaa pingaarnerusoq. Tamannalu corona pillugu aqutsisoqarfimmi siulittaasup ima nassuiaaffigaa. Toqqaannartumik ataasiakkaat qanorpiaq amerlatiginerinut uuttuutitut atorsinnaanngilaq. Kisianni nappaatip inerikkiartorneranut ersiutitut atorsinnaavarput, ilaa qaffakkiartornersoq imaluunniit qaffakkiartorunnaarnersoq imaluunniit nappaalusaq appariartornersoq. Massakkorpiaq pingaarnerpaarpaajunngilaq 100-unersoq 150-iunersulluunniit pingaaruteqarpoq, ullumikkut 100-uppata nalunaarutigineqartoq aqaguagullu 200-ullutik. Taava tassami annertusiartornera taamaalillutik takusinnaavarput. Nappaatip qanoq tuniluutiginerata taamaliornikkut nakkutiginiarneqarsinnaammat sakkutut atorneqalernera naammattoq corona pillugu aqutsisoqarfimmi siulittaasoq aamma nassuiaavoq. Inuiaqatigiinni suliffeqarfik pingaarutillit ingerlaannarsinnaanerineq uuttuutitut atussallugit naammappoq. Sumi sillimassaagut, sumi inerikkiartorpa, sumi appariartulerpa taakkua malinnaavigisinnaanerit taanna pingaaruteqarpoq. Imaat ikiuisinnaanermi sillimaffissat sumiinnerit eqqumaffiginissaannut uuttuutitut atorsinnaagaat. Napparsimaruluttut imaluunniit coronavirusimik tunillatsinnikkut atuipilussinnaasut maanna kisimik PCR-imik misissortissinnaapput. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutit sukannernerulerseqqinneqareersullu Demokraatit akerlerluinnaanik isumaqarput. Innuttaasunik kiffaanngissusaat uterfigeqqinneqartariaqartoq taakkua isumaqarput. Taamaallaat nunatta avataaniit tikittussanut coronapasseqarnissaq imaluunniit covid-19-imik tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqarnissaq killilersuutituaassasoq Demokraatit piumasaraat. Maanna killilersuutit nunamut tamanut atuutilissaat Kalaallit Nunatsinnut. Naalakkersuisut oqartussallu allat nunatsinni coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu ulappupput killilersuutillu sukannernerulerseqqinneqarlutik. Demokraatilli coronavirusi qatsulluinnarpaat. Demokraatininngaanniit corona qatsulluinnarparput, kisianni aamma naatsorsuutigaara inuiaqatigiinni kinaluunniit corona qatsussimassagaa. Ulluinnarni inuuneq allanngorujussuarnikuuvoq corona takkummalluni, kiisami maannakkut takusinnaalerparput immaqa nalinginnaasumik utaqqiartornissaq. Taanna sukkanerpaamik iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Demokraatillu isumaqarput innuttaasut 68 procentii marloriarlutik coronavirusimut akiuussutissamik kapitereersimanerat pissutigalugu killilersuutit pisariaaruttut. Tassa siullermik pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu corona allanngoqattaarnera ilutigalugu, omicroninngornikuunera ilutigalugu ilisimatuussutsikkut maannakkut nalilersorneqarami ulorianassusaa taama annertutiginngitsoq. Taanna pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Taanna ilutigalugu aamma inuiaqatigiinni amerlasoorpassuit kapitereernerat eqqarsaatigalugu killilersuutit pisariaaruttut isumaqarpugut, nalinginnaasumik inuuneq uterteqqinnissaanut piffissanngortoq isumaqarpugut. Maanna nunatsinni coronavirusi aatsaat taama tuniluutsigaaq, nappaatillu tuniluutilerneraniit tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimasut 10.000-it sinneraat corona.nunc.gl-imi erserpoq. Inuillu 12 napparsimavimmi uninngasutut aamma nalunaarsorneqarsimallutik. Demokraatilli isumaqarput nunat allat soorlu Danmarkimi aamma covid-19-imik tunillatsittorpassuusaraluartut nualluutitut nalinginnaasutut isigineqalernissaa oqallisigineqartoq nunatsinni aamma taamaaliortariaqartugut. Aamma eqqartorpaat nualluutitut allatut nalilersorneqarnissaa piffissanngortoq. Savalimmiut qiviartigu taamatorluinnaq assinganik. Taamaammat maannakkut killilersuerujussuarneq isumaqarpunga pissutsinik naleqqunngitsoq aamma piviusorsiunngitsuusoq. Isumaqarpunga nalinginnaasumik inuulernissatsinnut maannakkut matut ammasut naak tuniluunneq annertugaluartoq pissutierpiarlugu omikroni ulorianassusaa annikinnereersuummat deltakkunniit taavalu covid-19 corona siullerpaamik saqqummermat. Coronavirusillu tuniluutsinnaveersaarnerani killilersuutit piaarnerpaamik atorunnaarsinneqartariaqartut Jens Frederik Nielsenip KNR-imut oqaatigaa. Demokraatininngaanniit isumaqarpugut sukkanerpaarpaamik atorunnaartariaqarput killilersuutit. Sukkanerpaamik killilersuiunnaartariaqarpugut, sukkanerpaamik kiffaanngissuseq inuiaqatigiinnut utertittariaqarparput. Sammisamulli allarluinnarmik, tassa meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisartut. Taakkununngalu pillaasarneq sapaatip akunnerini kingullerni annermik inoqatinut attaveqatigiittarfinni eqqartorneqartupilussuupput. Meeqqanik kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortartut sakkortunerusumik pineqaatissinneqartalernissaat aaqqiissutissatut kisimi naammanngitsoq meeqqat illersuisuat isumaqarpoq. Innuttaasut akornanni oqallinnerusariaqartugut taamatullu paqumigineqarunnaarnissaa anguniartariaqaripput, taanna aamma isumaqarpoq. Meeqqanik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorsimasut sakkortunerusumik pineqaatissinneqartarnissaat meeqqat illersuisuata taperserpaa. Tamannali imminermini naammaqqajanngitsoq aamma isumaqarpoq. Pineqaatissisarneq kisimi qiviarnissaa naammanngitsutut isigivara imaanngitsoq taamaalillunga illersorikka kisianni iliuutsinik allanut aamma taassuma saniatigut pisariaqartitsinerput aamma oqariartuutigivara. Meeqqanik kannguttaatsuliortarneq akiorniarlugu iliuutsit allat ilaat meeqqat illersuisuata tassaanerarpaa inuiaqatigiinni pineqartumut paqumisunnerup oqaluuserineratigut iliuuseqarfiginissaa. Meeqqammi kannguttaatsuliorfigineqarsimagaangata nalunaarutigineqarneq ajortut suli amerlasoorujussuusut maluginiarsimavaa. Meerarpassuaqarpoq ajoraluartumik suli kannguttaatsuliorfigineqartartunik immaqa ilisimaneqaraluarlutik kisianni nalunaarutigineqarneq ajortut pissutigalugu ilaqutariiaat inuiaqatigiinni imaluunniit inoqutigiit allat suliffeqarfinniluunniit illersuunnerat pissutigalugu tassa imaappoq nalunaarutigigaanni kingunerisinnaasai inersimasut pillugit imminut illersuuttarnerat, peqqutaalluni suli nalunaarutigineqanngitsoortartut amerlasoorujussuugamik. Aammali inuit meeqqanik kannguttaatsuliortartut amerlasuut pineqaatissinneqartannginneri MIO-p eqqartugassaqqissunut ilaatippaa. Oqallinnermi uunga ilanngukkusuttamma ilagivaat. Isumaqarami piffissanngortoq aamma apeqqusissallugu. Sooruna nalunaarutiginnittoqartaraluarluni taama amerlatigisut sooruna pineqaatissinneqarneq ajortut. Sooruna piviusutit immaqaluunniit uppernarsaatissat naammannginneranik oqartarneq sooq suli taama aporfiutigiva. Taanna oqallissaarissutigerusuppara pineqaatissiisarnerup saniatigut. Taannaannaanngilarli meeqqat illersuisuata pineqartumut aaqqittariaqavissut ilaat aamma eqqarsaatissiissutigaa tassalu kannguttaatsuliortartut amerlasuut pineqaatissinneqarneq ajormata taamaalillutik inuiaqatigiinni meeqqanik sullissiffiusuni akornutissaqaratik sulisinnaasarnerat. Nalunaarutigineqartut amerlasoorujussuit aamma pineqaatissinneqarneq ajormata. Tassani aamma imaattoq. Eqqarsarnartorujussuuvoq taamaasilluni kannguttaatsuliorsimasoq nalunaarutigineqaraluarluni pineqaatissinneqarsimanngitsoq. Straffeattesteqarsinnaavoq ajunngitsumik meeqqanik sullissilluni. Taamaammat qaqittariaqartut tamakkua aamma ilagilluinnarpaat. Nunatsinni 1995-imi kingornaluunniit inunngortut tallimaagaangata ataaseq kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasarpoq. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianni KNAPK-mi ilaasortat avissaartuupput. KNAPK-mi siulittaasuusimasoq Henrik Sandgreen allanik suleqateqarluni sinerissap qanittuani raajarniat kattuffiat februaarimi ataatsimeersuarnikkut pilersissallugu pilersaarusiorput. Tassanilu aamma aalisariaatsinik allanik aallutaqartut tikilluaqquneqartut Henrik Sandgreen oqarpoq. Taamaakkaluartoq. KNAPK-mi siulittaasuusimasoq Henrik Sandgreen siuttoralugu sinerissap qanittuani raajarniat kattuffiat pilersinneqassasoq pilersaarusiorneqarpoq. Taassuma KNAPK-mi avissaartuutoqarnerarpaa. Ajoraluartumik erseraluttuinnarsimavoq ilaatigut sullinneqarnerup pitsaassusia immaqa ilaatigut aamma apeqqusersorneqalerluni. KNAPK-mi ilaasortat sulissuneqartut inuussutissarsiutinik assigiinngitsunik ingerlataqartut amerlavallaalersimasut kattuffiliorniat isumaqarput. Raajarniat immikkut kattuffeqalerpata KNAPK oqilisaaneqaannassasoq Henrik Sandgreen isumaqarpoq. Isumaqarpoq aamma KNAPK uani iluaqusiinnarneqassasoq nammineq aallutarisatik aammalu soqutigisatik taamaalillutik aamma piffissaqarfiginerulertussaammatigit. Kattuffik pilersinneqalersoq sinerissap qanittuani raajarniat kattuffiannik atserneqareersimagaluartoq sinerissap qanittuani allanik aalisartut aamma tikilluaqquneqartut Henrik Sandgreen oqarpoq. Aalisarnermik inuussutissarsiuteqartut aamma uani ataatsimik kateriffigisinnaassattut neriuppunga una aamma inissisimassasoq, taamaammat sinerissap qanittuani raajarniat aamma aalisariaatsinik allanik ingerlataqartut tikilluaqquaat. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat illoqarfinni nunaqarfinnilu 66-ini massakkut immikkoortortaqarfeqarpoq, ilaasortat 2600 missaanniillutik. Sinerissap qanittuani raajarniat KNAPK-mut ilaasortat quliusut akornanni aalisartitseqatigiiffiit sisamat ilaasortaajunnaarniarnertik nalunaarutigisimagaat KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. Tassunga killittoqarnera taassuma tupaallaatigineqarpaa. KNAPK-p tungaaninngaanniit soorunami tupaallannarpoq tassunga killittoqarmat, kisianni nammineerluni imaattoq, taanna iliuuserusussimammagu aamma ataqqiinnagassaavoq kattuffimminngaanniit. Siornatigummi Ryanair aamma kattuffiliorsimagaluarnerat Nikkulaat Jeremiassenip eqqaamaneqarpaa. Nutaajunngilaq taamatut iliuuseqarneq. Qangali taamatut aallartittoqartaraluarpoq kattuffinnik pilersitsineq. Kisianni nukittulluni inissisimajuartarsimavoq KNAPK aalisartut piniartullu kattuffiat. Nikkulaat Jeremiassen. KNAPK oktoberip qaammataani ataatsimeersuarmat ukiut kingulliit siulittaasoq Henrik Sandgreen Nikkulaat Jeremiassenimit uppitinneqarpoq. Avissaartuutoqarnera Henrik Sandgreenip apersorneqarnermini isertuutinngilaa. Tassalu ajoraluartumik taanna maannakkut killiffik tikittoorsimavarput, taannalu uggornartorujussuuvoq. Taava imatut paasissavarput, aap KNAPK-mi avissaartuuttoqarpoq. Ja, taamatut oqartariaqarpoq. Sinerissap qanittuani Ryanair ilaat KNAPK-mi ilaasortaajunnaaraluartut kattuffik pisarnermisut ingerlaannassasoq siulittaasoq oqarpoq. Sinerissami aalisartorpassuit piniartorpassuit ilaasortagut taakkua nakimanata siulersuisuunerit ulluinnarnilu aqutsisut sinerissami immikkoortortaqarfiit peqatigalugit suleriaqqinnissarput taanna piareersimaffigaarput. Sinerissap qanittuani Ryanair kattuffiat februaarip aallartinnerani qeqqataluunniit missaani pilersinniarneqarpoq. Corona uterfigeqqilaassavarput, tamatumuunakkulli peqqissisimasumik nalunaaruteqassagatta. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede coronavirusimik tunillatsinnermi kingorna napparsimajunnaartoq suleqqilersorlu Naalakkersuisut nittartagaanni ataasinngormat paasissutissiipput. Naalakkersuisut siulittaasuat coronaqalersimasoq januaarip 13-ianni nalunaarutigineqarpoq. Múte Bourup Egede ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata ukiuni 50-ini dronningiunerata nalliuttorsiutigineqarneranut atatillugu ilaatigut peqataajartorluni Danmarkimiinnermini coronaqalerluni napparsimalerpoq mattussimasariaqalerlunilu. Maannali suleqqilerpoq. Taamaammat ministeriuneq Mette Frederiksen sapaatip akunnera una ataatsimeeqatigaa. Tuluillu nunanut allanut niueqatigiinnermullu ministeriat Ranil Jayawardena kiisalu tuluit aallartitaat Emma Hopkins aamma kingusinnerusukkut ataatsimeeqatigissallugu. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaanerit eqqaasitsissutigilaaginnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.